Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бу духовнай эйгэ диэн үрдээх, бэйэтэ киэҥ эйгэлээх, муҥура уһуга көстүбэт, дириҥ билиилээх. Манна киирэн киһи дьиҥ-чахчы, кырдьыксыттык, кырдьыгынан, чиэһинэйдик, аныгылыы эттэххэ, Бу бэйэтин мөлтөх өрүттэрин кыайарын туһугар кыһаллар, дьаныһар буоллаҕына, бииртэн биир саҥа билиилэр, саҥаттан саҥа көрүүлэр таххан иһэллэр эбит. Тоҕо оннук буолар диэтэххэ, бу киһи туруга Киһи билиитэ-көрүүтэ биир кэмҥэ турбат, саҥаттан саҥа кэлэ турар, киһи араас көстүүнү сааһа уларыйан истэҕин ахсын атыннык көрөр. Биир кинигэни ылаҥҥын ааҕан бараҥҥын тохтуу түһэн баран аахтаххына, холобура дириҥ билиилээх кинигэ буоллаҕына, ону тохтуу түһэн баран аахтаххына, олох атыннык көрөҕүн, атын урут өйдөөбөтөх өрүттэргин өйдүүгүн. Ол иһин бу духовнай эйгэҕэ киһи киирдэҕинэ хал буолан хаалбакка, хаҥаттан саҥаны билэн-көрөн, хаҥаттан саҥаны бэйэтигэр арыйан, иннин диэки баран иһэр. Онно дьэ саамай сүрүн, саамай улахан билиини-көрүүнү биэрээччинэн, биллэн туран, бу биһи буор куппут, эппит-сииммит буолар. Этиҥ-һиинэн хайдаҕыттан, дьэ били туругуҥ хайдах уларыйан иһэриттэн, араас быһыыга-майгыга киирдэххинэ, бэйэҥ бэйэҕин билэҕин. Ол иһин көрдүүр дьон үксүлэрэ айанныыллар эбит. Араас биир сиргэ олорон хаалбакка, Араас урукку өттүгэр түбэспэтэх түбэлтэлэригэр түбэһэннэр, алтыспатах дьоннорун кытта алтыһаннар, хаҥа иһэри дойдуну көрөннөр, ол быһыыга-майгыга киирэннэр бэйэлэрин үөрэтэллэр эбит. Сири-дойдуну үөрэтии диэн буолбакка, барытын бэйэ нөҥүө аһардыы диэн. Ону таһынан киһи бу ис туруктара эмиэ уларыйа тураллар. Биллэн туран, ол тас эйгэттэн эмиэ тутулуктаах буолар. Онтон дьиҥин ылан көрдөххө, били олоххо туруктаах буолар туһугар тас эйгэттэн тутулуга суох. Эн бэйэҥ бу хайа да бэйэлээх турук кэллэҕинэ, хайа да бэйэлээх киһи саҥа дуу эбэтэр уруккаттан кыайбат дуу туругар киирдэҕинэ, ону дьэ холкутук аһардынар, ол дьүккүөрүгэр, ол мөккүөрүгэр сылдьыахтаах диэммин хайдах эрэ мин өйдүүбүн. Ол аата холобура куттал кэллэҕинэ киһи ол кутталын чинчийэн көрүөхтээх, үөрэтэн көрүөхтээх. Куттал диэн тугуй эбит, туох эбитий? Бу куттанар кэммэр хайдах буолар эбиппиний? Хомойор кэмигэр эмиэ бэйэтин үчүгэйдик чинчийэн көрүөхтэ. Хомолто диэн туох эбитий? Хомолто буолар кэмигэр мин де бу атын киһини буруйдаан киирэн барабын дуу, эбэтэр иһин бэйэбин кыайа тутаммын бу хомолто бэйэм испиттэн таххар диэн өйдөөммүн атын дьону буруйдаабакка, бэйэбин өрө тутан биспэккэ, иһин киһи сиэрин сүтэрбэккэ бу хомолто туругар сылдьаммын этэҥҥэ бу туругу туораан ааһабын дуо диэн киһи кэтээн көрүөхтээх эбит. Дьэ ол кэмҥэ ити араас туруктар кэлэр кэмнэригэр биллэн туран үрдэ уустук буолар. Мин эдэрчи эрдэхпинэ холобура анньынар этим күҥҥэ икки-үстүүтэ игин. Онно ломуҥур уһугар тиийэн баран били киһи сылайбыт кэмигэр дьонно кэтээн көрөҕүн бэйэҕин. Дьэ бу сылайбыт кэмҥэр эн төһө холку буолар эбиккиний? Биллэн туран, сылайбатах кэмҥэр, үөрэ-көтө сылдьар кэмҥэр, олоххо барыта ууну уһаран кэмигэр холку буолумнаан ханна барыаххыный? Була сатыы-сатыы төбөҕүн ыарытыннарбатаххына. Онтон дьэ бу кыһалҕалаах, кыһарханнаах кэмнэргэ Холобура, хайаны дабайан иһэн, улахан сүгэһэри сүгэн бараҥҥын, дьонуҥ инники баран хааллахтарына, эн кэннигэр хаалан бараҥҥын дьэ бу ыксаан тиэтэйэн истэххинэ, бу маны бу, бу туругу эн төһө холкутук ылынар эбиккин диэн. Ити курдук дьэ киһи чинчийиитэ, киһи бэйэтин бэйэтэ бу сылыктаан көрүүтэ, ырытан көрүүтэ, биллэн туран, аҥардас Философияҕа киирэн хаалыы диэн үрдээ чэпчэки буоллаҕа дии. Оннук гыннахха маннык буолар эбит диэн уһун күнү быһа олорон эрэн толкуйдуохха сөп эбэтэр хамсана сылдьан дьэ туора гыммыта буола сылдьан төһө баҕарар толкуйдуохха сөп. Онтон ону дьэ дьиҥнээх бу. бэйэтин эйгэтигэр, нууччалыы эттэххэ практикатыгар аҕалаҥҥын ол кэмҥэ дьэ ол буола турар кэмигэр бэйэҕин кэтээн көрөрүҥ бу сүрдээх улахан суолталаах буолар. Уонна киһи быһыытын сүтэрбэккэ ол кэмҥэ эн ытыыр да буол, баҕар олох күүһүҥ кыаҕыҥ эстэн кыайан илииҥ-атаҕыҥ хамсаабат буолан үнтү сылайан таһаҕаскын кыайбат буолан олох дьэ бу ытыыр, хайыыр да буоллаххына ол кэмҥэ буруйдааһын, дьону буруйдааһын, чэпчэкини көрдүү сатааһын төһө баарый диэн ону көрүөххэ баар этэ дьиҥинэн. Оччоҕуна дьэ бу дьиҥнээх духовнай көрдөөһүн дьиҥнээх итэҕэлгэ чугаһааһын буолар. Ону дьиҥ итэҕэллээх буоллаххына аттыгар баар күүстэрин көмөлөһөн биэрэллэр эйиэхэ. Олору бу соторутааҕыта балай да ыарахан ыйааһыннаах үрүзээкпэ үһүгэн бараммын тыа хаампытым. Төрдүс күммэр хааман иһэммин үрүзээкпэ сүтэрэн кэбиспитим. Үрүзээгим ханна баарый диэммин. Хаалларан кэбистим дуу хайдах дуу диэммин. Онтон тутан көрбүтүм сүгэ сылдьар эбиппин. Ол оннук курдук киһиэхэ били арыллан истэҕин ахсын күүс кэлэр, аттыа бар айыыһыттарын, көрөр-истэр күүстэриҥ эйигин дьараҥаччылаан илдьэ сылдьар буоллахтарына инник көмөлөһөн арыйан биэрэн иһэллэр. Ол арыллан биэрэн иһэргэр биллэн туран буруй ким эрэ буруйдуур эбэтэр кэмсинэр игин буоллаххына хабыллан хаалаҕын. Ол иһин киһиэхэ ити арыллыы диэн өйдөбүлэ бар. Дьэ бүгүн кэпсэтиибит дьиҥинэн ити туһунан буолбатах, ити турук, туругу үөрэтии туһунан кылгастык этэн аһардым. Ити эмиэ үрдээх киэҥ эйгэ. Мин уопсайынан маннык ымпыктаан-чымпыктаан наһаа илдьиритэн кэпсиирбин сөбүлээбэппин. Тоҕо диэтэххэ, саха киһитэ сүнньүн өйдөөтө даҕаны бэйэтэ чинчийиэхтээх. Түөрт кинигэни суруйан ити бэрт чараас 80 эрэ страницалаах кинигэлэри суруйан Дьоҥҥо-сэргэҕэ эн тархаттыбыт, 35 тыһыынча курдук экземплярынан тарханна. Ол онно эмиэ кылгас-кылгастык бурдук хаҕаланыытын эрэ киһи биэрэр. Тоҕо диэтэххэ, хаҕаланыытын эн бу хайысхатын эйиэхэ ыйан биэрдилэр даҕаны, онтон атын эн бэйэҥ чинчийиэхтээххин. Аҕа киһитэ оннук көрүүлээх. Холобура, билбэт сиргэр кэлэн бараҥҥын, «Оол, онно туох баарый, ол кэнниттэн туох кэлэрий» диэн ыйыталаһа турбакка, эйиэхэ ол хайысхатын көрдөрөн биэрдэхтэринэ, ол хайысха диэки бэйэҥ бараҥҥын, көрөҥҥүн-истэҥҥин, онно тиийэн хоноҥҥун-өрөөҥҥүн, бэйэҥ чинчийэҥҥин билэриҥ быдан ордук. Олоххо эмиэ оннук. Ол иһин бэлэм ыстаныллыбыты, бэлэм һуруллубуту наһаа ымпыктаан-чымпыктаан маннык буолла, маннык буолар, маннык буолла, маннык буолар диэн биэрдэххэ эмиэ табыгаһа суох. Хас биирдии киһи бэйэтэ чинчийээччи, көрдьөөччү буолуохтаах. Хас биирдии киһи барыта бэйэтэ тутан-хабан, ол иһин сахаҕа көр диэн тыл баар. Көрбүөччү диэн өйдөбүлбүт бука онтон таххыбыт буолуохтаах. Аҥардас ол үһүс эрэ хараҕынан көрөр диэн буолбатах, бу тэбэн көрөр, ыстаан көрөр, охсон көрөр, сыттаан көрөр, барытын көрөр ээ кини. Саха киһитэ барытын көрөр. Көрөр көр диэн баата чувствовать диэн. Мин өйд хайдах оннук өйдүүбүн тылбааһын. Ол иһин киһи итини барыта дьэ бэйэтэ көрөн-истэн Ол билиитэ-көрүүтэ эмиэ көрүү диэн тылбыт кэллэ ити. Билиибит көрүүбүт дириҥээн иһиэхтээх. Оччоҕуна эрэ дьиҥнээх билии-көрүү буолар. Аҥардас билии эрэ буолан хааллаҕына, оччо табыгаһа суох, оччо дириҥэ суох буолан хаалар. Онтон билиилээх-көрүүлээх буоллаххына, дьэ ол аата дьиҥ чахчы бэйэҥ көрбүтүҥ, истибитиҥ, бэйэҥ боруобалаабытыҥ аныгылыы эттэххэ буолар буоллаҕа дии. Ол манна ыйытыы киирбитэ миэхэ. Ыйытыы диэн этиэххэ сөп эбитэ дуу, эбэтэр хайысха биэрии диэн дуу. Бу эр киһи туругун туһунан кэпсэппит киһи диэн. Онно мүһүрдээҕин хайдах астынна эбитиннэ. Саха дьонуттан маннык ыйытыы киирэригэр тоҕо саха эр киһититтэн тоҕо диэтэххэ бу аата хайдах эрэ кэм кыбыстыы боруогун ааһан киһи үөрэнэр, була сатыыр, көрдүү сатыыр турукка киирэн эрэрин көрдөрөр. Иннэ сороҕор комментарий баар буолааччы биир киһи уруйбут этэ. Аата оҕолорбут да дьон атын киһи эрэ эттэҕинэ өйдөөбүтэ буолаҕыт, бэйэҕит тугу да билбэккит дуо диэн хайдах эрэ маннык эмиэ былыргылыы курдук уруккулуу. Сирэй-харах анньыы, үтэн-анньан көрүү. Ол иһин буоллаҕына итиннэ киһи хайда эрэ бу бэйэтин чинчийиитэ, бэйэтэ билэ-көрө сатааһына ордук эр киһиэхэ, эр киһиэхэ кыбыстыылаах оҕус буолар этэ ааспыт кэмнэргэ. Билигин буолла үйэбит уларыйда. Ол иһин ордук чуолаан эр киһиэхэ хайда эрэ бу бэйэтин бэйэтэ билэ-көрө сатааһына, бэйэтин бэйэтэ сайыннарыыта Аҥардас бу эт-хаан эрэ өттүнэн буолбатах, ис турук өттүнэн, өй-санаа өттүнэн, өй-санаа өттүнэн өссө иһин сайдабыт, бу ис турук өттүнэн уонна киһилии майгы өттүнэн. Ол өттүгэр дьэ сиэрдээх буолуу өттүнэн. Ол өттүнэн киһи үйэтин сааһын тухары төһө баҕарар тохтообокко сайдыан сөп. Ол иһин билигин ити тоҕо атын кэм кэллэ диибиний? Тоҕо диэтэххэ турут бука бары айылҕа айылҕа көрүүтүгэр истиитигэр сырыттахпыт. Тыыннаах буолар туһугар хамсанаммыт ити туһунан элбэхтэ этээччибин. Бу күн-дьыл хаамыытынан онно сөп түбэһиннэрэн улахан туох да толкуйа суох. Саас кэллэ, холобура дьэ онно сөптөөх тоҕоостоох үлэлэргин үлэлиигин. Сайын кэллэ, оккор киирэҕин, Дьэ, ол курдук бардар баран иһэр, дьыл хаамыытынан бэйэтэ. Онно улахан толкуй оччо наадата суох. Били барытын оҥорон иһэҕин, айылҕан буолла онно сөп түбэһиннэрэн дьыл хаамыытынан эйигин эрчийэн, эйигин онно лоп курдук сөп түбэһиннэрэн оҥорон ситэрэн биэрэн иһэр. Билигин буолла оннук суох. Тоҕо диэтэххэ, киһи айылҕаттан тэйдэ, айылҕаттан тэйиибит диэн оттон олох харахха быраҕыллар, көстөр. Ити интернет эйгэтэ сүрдээхтик киирдэ, компьютер эйгэтэ киирдэ, телефон билигин бары тута сылдьабыт. Өй-санаа эйгэтигэр наһаа бардыбыт, айылҕаттан тэйдибит, ол аата буолла били билэрбит, көрөрбүт, көрөрбүт, истэрбит аҕыйаан хаалла. Ол аата чувствуйбут мөлтөөтө диэн. Ол оннугар була толкуйдуурбут туох даҕаны үтүмэн үгүс буолла. Ол иһин холобура чувствота хабыллан хаалбыт киһи, наар толкуйунан баран хаалбыт киһи, дьэ бу киһи кыылын сүтэрэн, мөлтөөн-ахсаан, анааркыыр, хайыыр, кыайбат буолан хаалар. Бу киһи диэн куруук эмиэ этээччибин кыыл уонна таҥара таһымнарын тэбис-тэҥҥэ бэйэтигэр тута сылдьар. Ити икки таһымы холбоон киһи буолан таххар. Ону хайатын эмэ сүтэрэн кэбистэҕинэ, хайатын эмэ аһары тутан кэбистэҕинэ, холоро киһи кыыллыйан хааллаҕына эмиэ табыллыбат бу таҥаратын үрдүкү үрдүкү таһымын сүтэрэн кэбистэҕинэ эбэтэр аанньа ахтыбатаҕына наһаа кыыллыйан хааллаҕына да киһи аатыттан ааһар. Эбэтэр наһаа үөһэ көтөн хааллаҕына, наһаа үрдүкү өйдөбүллэринэн олордоҕуна, эмиэ сиргэ силиһэ суох буолан, туруга суох буолан, эмиэ оччотугар охсуллан тэбиллэн киирэн барар. Эбилин холобура ити биһи Белоруссия буола турар айдаан истэбит. Ити ити иһиргэһин наһаа элбэхтик да буоллар үлэлээбитим, ол иннинэ элбэхтик Украинаҕа үлэлээбитим. Онно көрдөххө, бу икки чугас-чугас сытар дойдулар хайда эрэ аан бастаан көрдөххө сценарийдара хатыламмыт курдук. Ол гынан баран ис-иһигэр киирдэххэ букатын атын. Тоҕо атыный диэ? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына Украинаҕа хара күүс наһаа күүстээх этэ. Ол аата Эр дьон били хараҥа күүстэрэ, нууччалыы эттэххэ животная сила диэн, онтуктара наһаа күүстээх этэ. Ону хам баттыырга итинник улахан хамсааһыннар буолбуттара. Онтон да өлүү-сүтүү ити улахан хамсааһыннар кэннилэриттэн кэм сыһыйан, уоскуйан, арыый даҕаны билигин хайдах эрэ уоскуйбут курдук буоллулар. Ол гынан баран ити быстах кэмнээх уоскуйуу саныахпар, тоҕо диэтэххэ дьиҥнээхтик өйдөбүлгэ дьон тиийэ иликтэр ити, ити дойдуга. Элбэх киһи өйдөбүлгэ кэллэҕинэ, өйдөбүлгэ кэлии диэн буоллаҕына ол аата бу киһи дьиҥнээх чахчы орто дойдуга үүнэ-сайда кэлэр эбит, бу икки таһымын тэҥниэхтээх эбит диэн өйдөөтөхтөрүнэ, сахалыы өйдөбүлгэ кэллэхтэринэ. Оччоҕуна уоскуйуу баар буолуоҕа. Онтон Белоруссия гиэнэ буолла төттөрүтэ. Манна дьон өйгө баран хаалбыттар. Ол иһин холобура наһаа өйгө баран хаалбыт дьон туруктара суох буолар. Ол оннук дьоҥҥо буоллаҕына эмиэ хара күүс ааҥнаан кэлэр уонна уһугуннара сатыыр. Аны бу төттөрүтүн буоллаҕына билин кыылларын уһугуннара сатыыр. Ол иһин тутан ыла-ыла кырбыыллар, бу араас пластмассовай буулдьанан атыылыыллар, дииллэр. Көрдөххө көрдөөх иэдээннээх дьыала, ол гынан баран буоллаҕына ити иһигэр эмиэ айылҕа бэйэтин хаамыыта, айылҕа бэйэтэ дьоҥҥо бу сыһыана уонна уһугуннара сатааһына кыһамньыта баар. Онон да киһилии өттүттэн көрдөххө, аҥардас бэһирдээҕинэн көрдөххө, биллэн туран, олох атыннык атын өйдөбүллэр үөскээн таххаллар. Ону мин өйдүөхтэрэ диэммин этэбин. Бу манна туохтаҕына политиката суох. Көннөрү ити киһи итини таска буолары өйдөөн көрөн, бэйэҕэ эмиэ онно түмүк оҥостон өйдөбүллэри дириҥэтэр туһугар туһаныахтаах. Мин оннук көрүүлээхпин. Вот. Ону дьэ бу эр киһи туруга диэҥҥэ манна аан бастатан туран алтыһыы үөрэҕин өйдөөн көрүөхтээхпит биһи. Бу сылдьарбыт тухары наар эр киһи уонна дьахтар алтыһыыта буолар орто дойдуга. Урукку кэмҥэ онно этэппитим курдук айылҕа бэйэтэ хайдах эрэ эр киһини харыстаан, дьахтары харыстаан тус-туспа тутан, олору дьахтар дьиэҕэ-уокка сылдьар эр киһи үксүн тыаҕа, хонууга, ханна эрэ айылҕаҕа сылдьар. Инньэ гынан буоллаҕына бу алтыһыы наһаа дириҥ буолбатах этэ. Билигин эйгэбит уларыйда. Оннооҕор дэриэбинэҕэ эр киһи, дьахтар куруук бииргэ сылдьаллар. Ол иһин буоллаҕына манна дьэ алтыһыы үөрэҕэ өссө улаханнык дириҥээтэ. Манна биһи уратыбытын өйдөөн көрүөх тустаахпыт. Эр киһи күүһэ туохха буоларын уонна дьахтар күүһэ туохха буоларын атын-атын күүстэрдээхпит. Ол ону үчүгэйдик өйдөөн көрөн, эр киһи холобура хара күүстээх, ол аата быччыҥ күүһэ, Илии күүһэ, атах күүһэ, хара күүс диэн ааттыыллар. Уонна өй күүһэ. Ол аата буоллаҕына түргэнник кини толкуйдуур, туруору толкуйдаах, түргэнник быһаара охсор. Дьахтар курдук кини мунан хаалбат, түргэнник быһаарыныы ылар. Дьахтар киэнэ буоллаҕына ис күүс. Ол аата кини тулуурдаах, кини ылынымтыа, кини уларыйымтыа, Кини имигэс, ол аата эр киһи курдук тостон хаалбат. Ити күүс эр киһиэхэ суох. Аны билигин үйэбит уларыйан, үйэбит уларыйан, эр киһиэхэ эмиэ ити күүс наада буолан турда. Ол аата буоллаҕына дьэ билигин аҥардас хара күүһүнэн сылдьар хайдах даҕаны табыллыбат. Чэ холобура кэпсииллэр биирдэрибинэ. Аҕыйах ыллаата дииллэр. Олох бу аҕыйах ыллаата. Баһылык участковайы кытта тэбис-тэҥҥэ УАЗикка олорон бараннар, икки ытар киһини массыына иһигэр олордоннор, кэрийэ сылдьан ыттары тыаллылар этэ. Ыттары тыалаан бараннар УАЗиктарын кэннигэр состоро сылдьаллар этэ, быттарын. Онно дьэ көрбүт ыттарын барытын ытыалааннар, ону баһылык буоллаҕына ол хаата бэйэтин кабинетыгар өйөнөн ма турар этэ. Билин инник көҥүллэммэт. Билин инник гынар кыахпыт суох. Оннук гынныбыт даҕаны айдаан бөҕөтө буолан, арыллаан бөҕөтө буолан бу дьону бэйэлэрин хаайан дуу, хайдах дуу, миэрэлээн дуу, чэ, уопсайынан билигин хара күүс улаханнык туһаныллыбат кэмэ кэллэ. Эбэтэр биир киһини кэпсииллэр, олох ыт дьиэтин таһыгар чугаһаата даҕаны ким да табыллын, ыстанан таххан ытан биһэр этэ диэн. Билин оннук гыммаккын, билин хайа баҕарар оҕо видеоҕа устан баран интернеккэ ыытан кэбистэхтэр бу киһи улаханы дьылланыан сөп. Ол иһин ити интернет эйгэтэ киирбитэ, бу телефон эҥин киирбитэ, устарга кэбэҕэс буолбута үрдэ улахан дьайыылаах буолла. Биллэн туран, утарылаһыы баар онно. Ол гынан баран Үрдээ улахан уларыйыы буолбутун биһи билиниэх тустаахпыт. Манна сымнааһын буолла. Ол аата хара күүс улаханнык кыайан туһаныллыбат буолла. Оччоҕуна хара күүс туһата уоҕа эбит диэн баран аны ыһыктынан бистэххинэ, най баран хааллаххына, наар өйгүнэн бардаххына эр киһи мөлтөөн киирэн барар. Эр киһи кыылын сүтэрдэ даҕаны, кыыла мөлтөөтө даҕаны кини бу эр киһи аатыттан ааһар диэххэ сөп, олох быһабааччы. Оччоҕуна буоллаҕына дьахтар аны астыммат буолар оннук киһини. Төһө даҕаны өйүнэн-санаатын өйдөөтөр, кини иһигэр хайдах эрэ бу маннык киһи Миэхэ соччо наадата суох диэн курдук өйдөбүл киниэхэ иһигэр үөскээн кэлэр. Ол иһин наһаа өйдөөх, туох даҕаны наһаа бэрээдэктээх уолаттар сүрдээҕин эрэйдэнээччилэр. Дьону кытта сыһыаҥҥа, дьиэлэри-уоттарыгар игин. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына киһи, эр киһи син биир кыылын тута сылдьыахтаах. Кыылын тута сылдьыахтаах диэн ол аата кини агрессивнай буолуохтаах диэн буолбатах. Ол аата бу кыылбыт туруга биһиэхэ түргэн, тархан уонна чувствительнай буолууну биэрэр. Ол аата уһуктаҕас буолууну биэрэр. Онтон өйгө баран хаалбыт киһи биллэн туран, сирэйиттэн даҕаны көстөр буолла. Наар толкуйдуу сылдьар, наар төлөпүөнүн хасыһар. Билин ити оҕолорбутун ити суолга кэлэн туран хаалбыттарыгар дьону быыһаары мөхсөбүт дии. Таһырдьа оонньообот буолан хааллылар, хамсаныы-имсэнии диэҥҥэ кыһаллыбат буоллулар диэн курдук ини өйдөөн көрөбүт тибээбит. Ол курдук эр киһиэхэ эмиэ ити күүһэ хайаан да баар буолуохтаах. Аны ол күүһүн таһынан наһаа хараҥанан баран хааллаҕына этэтэбин дии. Наһаа хараҥанан баран хааллаҕына кини сотору буола-буола наһаа хара күүһүнэн баран хаал сотору буола-буола охсулла турар. Ол иһин үөһээ бу үрдүкү күүһэ эмиэ баар буолуохтаах. Ол аата өйө-санаата, билиитэ-көрүүтэ эмиэ киэҥ буолуохтаах диэн. Ону тэҥҥэ тутуохтаах. Ону барытын холбуур да биллэн туран сүрэҕин. Сүрэҕин буоллаҕына дьэ аан бастатан туран дьэ бу таптал эйгэтэ диэн. Ол аата таптыыр диэн кэрэхсиир, уһуктаҕас, Хайдара чэ барыны бары интириэһиргиир, олоххо тардыһыылаах, тыыппалаах диэн өйдөбүлү кытта сыһыаннаах. Бу тапталы буоллаҕына ити хайдара наһаа архаалыы өйдөбүлгэ киллэрэннэр, дьэ туох даҕаны ууллан хаалыыны, наһаа ньалбайан хаалыыны, туох эрэ ньуччалыы эттэххэ сентиментальный буолуу диэн курдук. Ол оннуга этэллэр. Ити буолбатах. Таптал диэн эн Баҕар кытаанах да оҕус буол. Ол гынан бараҥҥын дьэ бу таптыыр буоллаххына киһилии майгылаах буолаҕын. Киһилии дьону өйдүүр буолаҕын, дьону сэнээбэт буолаҕын. Уонна дириҥ өйдөбүллэргэ киирэҥҥин оттон бу орто дойду олоҕо быстах, бары быстах кэлэн ааһабыт диэн өйдөбүллээх буолаҕын. Ити курдук, өссө баран иһиэхпит, эр киһи туругун туһунан элбэҕи киһи кэпсэтиэн сөп, ол гынан баран бу хайда эрэ видеоҕа устарга соччо кэпсээн таххыбат. Дьиҥинэн манна тыыннаах киһини кытта утары атах тэпсэн олорон кини туоххан наадыйарын, кини бу этэ-иһиинэ, кута-сүрэ хайа диэки барыахтааҕын ону көрөн биэрэн салайар быдан ордук. Ол иһин оттон эр дьоҥҥо аналлаах үөрэхтэри игин билигин ыыттахха туомнары ыыттахха онно кэлэн киһи билэн-көрөн билиини-көрүүнү кытта бу ис туругу тэҥҥэ холбуохпутун наада. Оччоҕуна биһиги дьэ дьиҥнээх бу уоскулаҥ холку уонна эрэллээх итэҕэллээх турукка киирэбит. Дьэ уонна түмүккэ биир этиэм этэ. Христианство наһаа күүскэ дьайбыт биһи итэҕэлбитигэр. Инньэ гынан буоллаҕына наһаа судургутук быһааран кэбиһии, оннооҕор ити балайда үөрэхтээх иһин дьоммут көрүүлэригэр Үөрэхтээх диэн ол итэҕэл өттүн этэбин. Итэҕэл өттүгэр балай даҕаны хаһыспыт, чинчийбит дьоммут көрүүлэригэр онно кытта баар. Наһаа удургутук үөһээ дойду диэн үчүгэй дьон, аллара дойду диэн абааһылар диэн арааран кэбиһии. Оннук буолбатах. Аллара дойду таал лук мас тугун ылан көрүҥ ээ, тутулун. Ол онно көрдөхпүтүнэ аллара дойдуттан то барыта саҕаланар. Аллара дойду киһиэхэ эрэли биэрэр, ол иһин эрэлик хаан диэн баар. Биһиэхэ ол олох төрүт умнуллан хаалбыт. Ити түүр омуктарга сылдьар. Аллара дойдуга олохтоох умай диэн баар. Уоту кытта ситимнээх. Ити бастакы ойбону кытта ситимнээх. Кыһыл өҥнөөх бастакы ойбону кытта ситимнээх. Ол эмиэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Аны ити биир киһи этэр ыһыахха ойууттары иҥин киллэрбэттэр этэ былыр диир. Ити эмиэ христианскай көрүү. Оннук буолбатах. Ыһыахха былыр дьиҥнээх ыһыахтарга аан бастаан аллара дойдуттан саҕалаан ситим оҥоһуллар этэ. Дьон билэр-көрөр уонна куттаммат эрдэҕинэ. Христианскай итэҕэлин буоллаҕына кутталы үөскэтэн кэбиһэр. Холобура уокка үҥүмэ-үктүмэ диэн. Аны холобура. Бу маннык тыйыс дойдуга олорор буоллахха, уоту уһуоҕаан ханна да барбаккын. Чэ билигин олоруоххун сөп, баҕар, отоплениелаайан буоллаххына, онтон урукку өттүгэр буоллаҕына, дьэ бу маннык тыйыс дойдуга аан бастатан туран эйиэхэ уот сылааһы биэрэр. Кыһын ол иһин мин этэбин, куруук этэбин уонна этиэҕим даҕаны, саха дьоно дьиэҕитигэр уоккута хайаан да оһохтоох буолуҥ. Кыһын уота суох киһи сүрдээх улаханнык эрэйдэнэр, тоҕо диэтэххэ кута-сүрэ буомуран хаалар. Күммүт уота сүрдээх тиийбэт буолан. Ол иһин хайаан даҕаны камин баар буолуохтаах дьиэҕитигэр. Хайаан даҕаны оҥостуҥ оннугу, хайаан даҕаны кыһын уоту кытта алтыһыҥ. Ити биирэ киһиэхэ ис сылааһы биэрээччи уоппут. Иккиһэ буоллаҕына Бу киһи ис сылааһа диэн. Ол аата дьоҥҥо үчүгэй сыһыан. Дьоҥҥо үчүгэй сыһыаннаах эрэ буоллаххына маннык тыйыс дойдуга тыыннаах ордоҕун. Ол айылҕа бэйэтин ирдэбилэ. Ол иһин биһи маннык тыйыс дойдуга хайаан да уоппутун кытта алтыһа сылдьабыт. Ону христианством була бобор. Уот диэн аллара дойду, аат. Ону уоту уотта хайдах сылдьыахпытый туох баар ситиһиибит барыта уотунан дии. Ити массыынабыт буоллун уотунан барар, тракторбыт буоллун уотунан барар, бу электричествобыт буоллун эмиэ уоттан хамсыыр. Барыта уот эйгэтэ. Туох баар хайдыыны активнай энергияны уот биэрэр. Ол иһин иннэ бэйэбит төрүт өйдөбүллэрбитигэр төннөн кэлэн бу Хараҥаттан куттаммат, хараҥаны кыайар-хотор, хараҥаны баһылыыр уонна хараҥаны уйар кыахтаах буолуохтаахпыт. Хараҥа диэн олох саҕаланыыта. Хараҥа диэн бу аан бастакы. Хайдах даҕаны үүнээйи, хайа да бэйэлээх кэрэ сибэкки ып-ыраас буорга үүнэн таххыбат. Онно дьаһааҕы ииги буккуйдаххына, ноһуому үчүгэйдик Ноһуомунан үчүгэйдик уоҕурдан биэрдэххинэ, оччоҕуна кини үчүгэйдик үүнэн таххыа. Киртэн-хохтон аан бастакы этэргэ дылы нууччалыы эттэххэ грубай энергияттан онтон үүнэн таххар. Ол иһин иннэ киһи уйа үөрэниэхтээх. Ону буоллаҕына ити атын итэҕэллэр тэрээһиннээх кэнники эдэр итэҕэллэр наар куттаныҥ да куттаныҥ онно чугаһааман да чугаһааман олох куотуҥ да куотуҥ. Инньэ гынан Сахабыт сиригэр эмиэ инник өйдөбүллээх дьон элбээн хааллылар. Ол куһаҕан. Тоҕо диэтэххэ, инникки киһи бэйэтин кыаҕын сабан кэбиһэр. Наар куттана сылдьар киһи тутун кыаҕын арыйбат буолла биллэн турар. Дьон этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ дылы эмиэ ыйытыыларда биэриҥ. Уонна бу эр киһи туһунан өссө кэпсэтиэхпит. Онно эмиэ саныахпар бу ордук утары көрсөн олорон Сирэй көрсүүгэ кэпсэтэр быдан ордук туһалаах буолуо.